Dans ce monde aux normes imposées, où le moule te rejette et étouffe ta vérité, quand le regard des autres te marque d'un jugement constant, sache que ta singularité est une force puissante et vibrante. Quand l'injustice semble dessiner ton destin, souviens-toi que ton combat t'appartient. À toi voyageur solitaire, qui refuse de te laisser abattre, ton combat ultime brille, une flamme qu'on ne peut éteindre. Dans le creux de tes doutes naît une force inébranlable. Ton courage et ton armure, ton esprit, une flamme indomptable. Pour ceux qui subissent le poids d'un regard dur et froid, pour ceux dont l'indifférence est un fardeau que l'on voit, quand être différent semble un chemin semé d'embûches et de doutes, sache que chaque épreuve sculpte en toi une âme qui redoute de cette terre et qui choisit d'être elle-même coûte que coûte. Cicatrice et l'écho d'une lutte personnelle, témoignage d'un chemin unique à la fois fragile et immortel. À toi voyageur solitaire, qui refuse de te laisser abattre, ton combat ultime brille, une flamme qu'on ne peut éteindre. Dans le creux de tes doutes naît une force inébranlable. Ton courage et ton armure, ton esprit, une flamme indomptable. Ton cicatrice est l'écho d'une lutte personnelle, le témoignage d'un chemin unique, à la fois fragile et immortel. Même si être différent est un combat souvent difficile, ta singularité est une étoile éclatante et ineffable. À toi voyageur solitaire, qui refuse de te laisser abattre, ton combat ultime brille, une flamme qu'on ne peut éteindre. Dans le creux de tes doutes naît une force inébranlable. Ton courage et ton armure, ton esprit, une flamme indomptable. Ces mots te rappellent en chaque instant de doute et de peur que ton être unique est un trésor porteur de tant de valeur. Avance avec fierté en acceptant ta différence avec ardeur, car c'est en embrassant qui tu es que se crée ton avenir en splendeur. À toi qui te sens à part dans ce monde aux normes imposées, où le moule te rejette et étouffe ta vérité, quand le regard des autres te marque d'un jugement constant, sache que ta singularité est une force puissante et vibrante. Quand l'injustice semble dessiner ton destin, souviens-toi que ton combat t'appartient. À toi voyageur solitaire, qui refuse de te laisser abattre, ton combat intime brille, une flamme qu'on ne peut éteindre. Dans le creux de tes doutes naît une force inébranlable. Ton courage et ton armure, ton esprit, une flamme indomptable. Ce monde te rappelle en chaque instant de doute et de peur que ton être unique est un trésor porteur de tant de valeur. Avance avec fierté en acceptant ta différence avec ardeur, car singularité est une étoile éclatante et ineffable. Que ces mots te rappellent en chaque instant de doute et de peur que ton être unique est un trésor porteur de tant de valeur. Avance avec fierté en acceptant ta différence avec ardeur, car cette tonalité est une étoile éclatante et ineffable. Que ces mots te rappellent en chaque instant de doute et de peur que ton être unique est un trésor porteur de tant de valeur. Avance avec fierté en acceptant ta différence avec ardeur, car c'est en embrassant qui tu es que se crée ton avenir en splendeur.